Singx Nzung 99. Ziouv ziepc zuoqv nyei tengx I^saa^laa^en Mienh. Ziouv zoux hungh, oix zuqc bun maanc fingx sin zinx. Ninh yiem wuov deix i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx nyei weic, bun ndau-beih zuqc ndanc dongz. Ziouv yiem Si^on zoux hlo, ninh zungv zoux gauh hlo jiex maanc fingx. Dauh dauh oix zuqc ceng meih hlo haic caux mbuoqc horngh nyei mbuox. Ninh se cing-nzengc, henv nyei hungh diex aah! Meih hnamv baengh fim nyei jauv yaac liepc gong-fim. Yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx meih zoux horpc caux baengh fim nyei sic. Ceng Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, yiem ninh lorngx zaux nyei dorngx baaix ninh. Ninh se cing-nzengc nyei. Yiem ninh nyei sai mienh mbu'ndongx maaih Mose caux Aalon. Saa^mu^en yaac benx dauh jouh ninh nyei mbuox nyei mienh. Ninh mbuo heuc Ziouv, ninh yaac dau ninh mbuo. Ninh yiem mbuonx-ndiouh gu'nyuoz caux ninh mbuo gorngv waac. Ninh mbuo ei jienv ninh gorngv nyei waac caux jiu bun ninh mbuo nyei leiz-nyeic. O Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, meih dau ninh mbuo. Meih se guangc ninh mbuo nyei zuiz nyei Tin-Hungh. Mv baac ziux ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv meih winh bun ninh mbuo. Oix zuqc ceng Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, yiem ninh nyei cing-nzengc mbong zaangc ninh. Weic zuqc Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, se cing-nzengc nyei.